Wayqipanaykuna imaynalla kashankichis, allillanchu. Ah, tapusqa tukuni iman runasimipi, pero sin embargo, no obstante nisqa. Ichaqa nisqa, ichaqa, kayhina, hatunmi Lima llaqta, Urqus llaqta ichaqa huch'uymi. Hatunmi Lima llaqta, icha Urqus llaqtaqa huch'uymi. Hatunmi Lima llaqta, Urqus llaqtaqa huch'uymi. My dear friends, I've just been asked how to say but, nevertheless, however, in Quechua. That's ichaqa. Like this. Hatunmi Lima llaqta. Lima City is big. Urqus llaqta ichaqa, but Urqus City, huch'uymi, is small. Or hatunmi Lima llaqta, icha Urqus llaqtaqa huch'uymi. Or hatunmi Lima llaqta, Urqus llaqtaqa huch'uymi. Queridos amigos, me han preguntado cómo decir pero, sin embargo, no obstante, en quechua. Eso es ichaqa. Eso es ichaqa. Así, de esta manera. Hatunmi Lima llaqta. La ciudad de Lima es grande. Urqus llaqta ichaqa. Pero la ciudad de Urqus, huch'uymi, pequeña es pequeña. O hatunmi Lima llaqta, icha Urqus llaqtaqa huch'uymi. O hatunmi Lima llaqta, Urqus llaqtaqa huch'uymi. ¿Ok? Bien, eso es.